Urente iberera sana gaiga. What went wrong? Nakundi oda njaga gochajan. No, last election mbuya ya arenge. Because last election in that in fact yomusi, that was one of the ebirogobi aroche kaine by the way ngocha konyora kiarenga se a community. No, ntaade wakera abagusi in general in Nairobi ngambu ya mono because mba mbwatse sana na mba ibere in particular abagusi ba Mbakasi South because mba temete sana. Lakini zende coalition yetu alenge alikuru kwazimio bakaikalende bakakole bintu getega alinga zoning nini but still tukagenda independent. Naende tu akole korabia sana tukagenda kuligerio mugaka Raila Chikura no mugaka nanjete sana. God rest his soul in peace. Kero bagu ndwanga nguchitori ko Chikura konya babwatire Kalonzo konya ororeri rote birenga rendo muntu ayo wipa ebwe kerogo kero baroranga bono nkuira tole kerogo bakamana kwenda ticket yeri batebete ngambari koenana bakaenda bakao muntu ndege ukuru kusumura so bakabaga Chikura echigo. Otherwise with independent we still did very well. Toga namba ibere a difference of 10,000 votes. We defeated UDA, we defeated ODM, we were only number 2 to wipe. And bono ntuntura kumoyo Mbakasi South notole na ende ndo jengi round ye neje tumachimaya kabisa bado ntole factor asisiansi ya Nairobi because sio tu aje tukachange bano tukatema tukatokole biashara leo na mata tucheito tubinde bino nya kutusumbua gaga gato kwebanga mbio no tigangote bi Nyakundi na ndege ndeke na gote dikero kindega njira teyo mugusi arabe namba ibere ase ukulenda uchumi ya Nairobi uchangia so uchumi ya Nairobi lakini yakere wika representation ngabantu mbalenga tobwate tochorire no ntobwati mujumbe no yomo ali no budget yekorosari ntobwati mujumbe ntobwati senator ntobwati governor ntobwati aba MCA bachorire bale baneboka so ntoratika umugusi ntoramo naende ntome ujumbe tu asaba gusiba pamenyete Nairobi nga tiga tobeamo ntobwate meroberio na kwana na Fred Matiang'i ntotuare umusangire kano monene sana elinde around yeye tokore declaration nganga kitotagete ko move forward no mugusi in Nairobi. Okay. Asengencho nturigo chikobaga kura cheito asekero kibugabana ndurigo chikobaga kura cheito asobo jumbe etogo chikobeka amo na ende nche no manyede Nyakundi mumuranare ngosega koro kubabo wino that young man is going to become the next governor of this county na into abagusi ndurigo chikobora aseke kabwekyo capacity kingi kiwango kingi minute ayisengere butgaba no mugusecheko nchitinda hata bakende onye bwadere ndo bwadere bagarende linene liwo to control uchumi ngitako uchumi etonyerende ngakira ko ngoteba nga next minister ya finance ya Nairobi county ta kwa mugusi ekerondo mujumbe wa Mbakasi South no mugavana Mbabu wino ngoteba nganto ko manage uchumi ya Nairobi Nyakundi kuruba minister why not go for the real thing obu governor no umaete Nyakundi we must be realistic eto kubwaterana Nyakundi Nairobi burayimbori ko bori kuna monto ebo ko bori kuna bisaku nebisaku ebi mbibwate getali in terms of numbers no mumuroyo ochire mutwale kubwa abantu bande. You are saying that because he's your friend, not because he's qualified. Ndogero kingeri ndogero kigwata ebirekere kene mumusani onale telinga nazo ntu akoreta nere mirimo lakini umanyega competence yaye is in public mumuroyo ntu akoreta nere mirimo in Sonu we did extremely well kurwanira wanafunzi
na kuran projects cha wanafunzi in